Assim, seja bem-vindo a mais um podcast by Mega Forte, a energia que tu tens. Hoje eu tenho conosco ali eh, MC Barais, que é o MC mais famoso de, de Somália, não só também de Cabo Verde. Eu tenho conosco ali Barais, ele que é conhecido, ele também que, claro, me, tem um óculos que é muito caro, né, Barais? Bom que só, tudo direito? Tá tudo direito, sim, sim. Tudo na face. Tudo na paz, é. Ele falaram, mas tem um óculos tão caro, esse mesmo. É, mas eu vou assim. Aquele óculos ele é canto que vou comprar lá. Nga conversa, nga nga voz, ele pico se. Que ofereceu ele. Que eu fosse nele, é. E botou ele desconto, chama o óculos, né? Esse tá pondo, né? Ele é, na, na outra fica lá, mas Não, não. É, Espetáculo. E Barais? Quem que pôs o nome ali, Barais? De onde que vem? De onde que surge esse nome ali? Yeah, eu sou lá de Picos, lá de Casa Grande. Vamos ali, nós é unido. Yeah, minha avó é Lito Freire. Yeah, é para um artista de artista, yeah. Um, uma atividade da zona, yeah. Da zona, yeah. Da zona tem uma atividade normal assim, dito que Ponce, ele se vai já fica com ele se vai. Já deixou Barais, fica Barais. Yeah. Eu consegui fica Barais, ó. Barais é zona. É zona, significa zona, né? Yeah. Ah, ok, espetáculo. Então foi lá mesmo dentro do zona. Boi de Somar ou de Picos, já final? Picos, Picos. Não pensa boi de Somar. Mano, da história Somar. Da Somar show na Somar e de aqui na Picos. Yeah, yeah. E o primeiro pequeno foi na Picos ou na Somar? Na Somar, yeah. Na Somar? Yeah. O que o pequeno chama? É, esse, vamos ali, né? Meninos gostam de mim, vamos ali. Mesmo um rapacinho, trito, educado. Sim, por educar, aquela educação já tudo alguém gosta Tudo de alguém tá passa, é. Espetacular, espetacular. E Butiga de participa na atividade também lá na zona também, como MC também. Não, tu conhecia. Como é que Ma- foi? Meninos curte? Curte, yeah. Melhor show que ainda era pico só do mundo, na, na, na tela fora. Yeah. Aqui no Jambá Muralha, e fica assim, um começa a subir, depois já começa a fama, começa a ver. Minha, minha Instagram, fama começa a ver. Botou muito seguidor no Instagram, hein? Yeah, 23 mil seguidores. 23 mil, mais que mim. Yeah. Quer dar um pouco mais. Já todo mundo está curte. Já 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 está já eu faço passaporte depois. Camba era morrer também para subir lá pandinha, para pandinha, para Ah, porque era um show na Europa, né? Yeah. E bu, os trabalhos, ainda bu, é o único MC que ainda que tinha um trabalho lançado, né? Yeah, último. E quando você pensa em lançar um trabalho de Barais? É já, já. Já que tempo? ó? Já, não, já lança, lança. Bu chega de lança? Já lança um Casa Grande sabe, pisa barata, depois começa com a chora também. Já que essa bomba, já sou bomba na caminho também. Exatamente. Já faz aquela, todo mundo só tá curte. Pisa barata com flã. Já. Como é que é aquela música? Cantando, né, para nós. Minha mãe já mata pouco, hoje tentaremos carne pouco. Esse, aquela que fuge, já fuge, aquela. Depois, rapaz, tá, minha mãe tá mata pouco, rapaz tá, tá comigo, tá com a carne, tá abafa com com o gol. Exatamente. Lá que suci que é som, já me foca mais. E não que estilo? É afro, é cochibó, é que Afro, estilo? afro. É um afro. Yeah. Exatamente. E fica tá sempre também, uma toca gaita também, tem gaita Yeah. lá para nós. Tem gaita ali Tu também. pode tocar no cozinho para nós também. Yeah, yeah. Será que logo que eu pôr hoje é melhor? Espetáculo. Quem enche não toca gaita já? É Dito Freire. Tito Freire? É meu grande amigo, né? Yeah, não, minha cousin, tem minha padrinho. É meu padrinho? Ok. Ele que ofereceu aquele gaita ali ou é pessoa ele? Não, E minha mãe, tu, não. Aí não ele? Aí quem sinta assim, pico tão pico tão pico tão pico tão Sou do mundo mude, não bem, não bem, oi, não bem, oi, caça grande, mas um desse. O peruam, o cubudão, o peruam, saudade catamata, o caça grande, o que te vena, olá manito, saudade catamata, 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 não bem, moço. Sentido ia dar na boa, sentido ia dar minha mãe, sentido ia dar minha pai, sentido ia dar minha lito de freire. Não vem, não vem, não vem, não vem, não vem, não vem, não vem. Só saúde, só pensa, minha mãe. ki rapasinhu la di Kasa Grandi, nisidu i kriadu na Kasa Grandi. Kasa Grandi ten tudu, ten rei di kotxipó, txoma Litu di Belu, txoma Jilitu, txoma Belitu, txoma nha rapasi. Kasa Grandi ten taberna, oi nha mai. Txiga pa la, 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 txiga pa la. Nu bai, nu bai, nu bai, nu bai, só saúdi. Nu ben la di Kasa Grandi, la di Kasa Grandi pa ben pega ku bo. Oi nha mai, Kasa Grandi, tene taberna, ponta baxu. Oi nha mai, tik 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 tik. Diabula sumani ngomisa makeke, maukeke, maukeke, maukeke. Ai nha mãe di mel, nha mãe ki para mai ku me. Ai nha mãe di mel, nha mãe ki para mai ku me. Dja piku na Santana da coisa de cima nha mãe, cima na mãe, cima nha mãe, cima na mãe, cima nha mãe, cima na mãe. Tic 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 tic. Oi nha mãe, oi. Barra Zé Modi, la Casa Grande. Txoma nha rapaz la Casa Grande. Ó rapaz di sta burra, ó rapaz di sta burra, ó rapaz la Portugal. Só vida ku saúdi pa Deus pa djuda-nu. Oi nha mãe, oi nha mãe, txiga pa la, txiga pa la, txiga pa la, txiga pa la, txiga pa la. Só Selimodi, odja! Ma nu ka ten konta, ma nu ka ten konta, nu ka ten konta, ma nu ka ten konta, ma nu ka ten konta. Barra Selimodi, só saúdi. É sim minhas kuza na mansu mansu Espetacular. Mas um na kasa su vida ku saúde Nho djobe nho like nho da nho like Pamodi Warais é filho de picos Mais um mês ok. Espetáculo. E Warais, es música li dja bu dja bu graval, bu sa ta pensa graval. É música, música li txoma Casa Grande, né? Casa Grande, yeah. Casa Grande é di undi? Kontanu a história di Casa Lá di zona, lá di zona ki, lá di zona, yeah, ki nasi ku txipó propi. Lá na Casa Grande ki nasi Coxipó? Ya, lá na Casa Grande, lá Cap, lá Capu Capu, lá e lá Ponta Baxu. Oh, então Staba más pikinoti. Ya, staba más pikinoti, litu, undi ki litu ta bai? Ta, N ta poi na pé di litu. Ah, então bu ta staba tras di, di litu ta pa Ya, da tras show. di litu. Ta tokaba feru, di feru, ya. N vira ta na mi ku Zeni, ku rapaz ki a Portugal. Ya, galaga no. N foka la, la ki N foka ki na mata, gosi di turu da un gaita so pa N anima si. Manda E ken mi. inxinou toka gaita? Ngon txoma bu sa bo na na kes nota la. Ya, inxina di mi pa mi. Di bo pa bo? Ya, dipos, ya, undi ki nu bai tudu algen ta kurti. Primeru show, primeru show ki N daba, primeru show ki N da, N da dos show. Ku gaita mé? Ku txupó? No, Foi sen gaita? Sen gaita, ya. Exatamente. Dipôs, la ki kustidu, N lansa, dipôs N lansa primeru Pisa Baratu, dipôs Kasa Grandi Sabi, dipôs di kel-la ki mi vida ta foka más, ya, ben Instagram. Instagram nha bóla, na, ya, nha bóla, N ta txoma, é só nha mané, Zito Papalama. E ki kria E ki kria o Instagram. Instagram. E bai. Undi bu fika txeu famosu tanbe. Txeu pesoas kumesa ta konxeu. Ke dipos N ben ku Rossi tanbe. N panha Rossi dja di kela ki N bira ta foka mas. Dja ku dipos Vandinha manda-m asi pa N fase pasaporti. N fase fika Bu fase pasaporti? Ya, fika sufisi si. Mas N sta tras di lei tanbe. Dja N ka papia ku patron di kambra munisipal di Pikus. Pa es da spiriensia pa bu kel vistu pa pode ba. Pa N pode ba Europa. Ba da un show la pa Europa. La. Dja agora, bu ta fladu bo é midjor ki Panki. Bu ta kridita ma bo é midjor ki Panki? Ya, midjor ki Panki, sin. Bo bo ka ta skese letra, no? Ya. No, N kre pa N obi. Algen la saka, la la zona, la zona. Oxi minina, tudu minina sta fla no. Si N sa ten toka, si N ka ten radiu. N fla sin. Es fla bo pa pa N toka, kes oia N ta toka mas ka sima sta li no, pa N poi so mikrofoni sin N ta toka na kuluna pa grava di un bes pa pui pa Não, pui. di serteza ta fika gravadu, som ta ta sai tudu ta. Bu também tene bu vídeo também pa mais pessoas odja ma bu tem talento também ka ka só na canta, mas sim também na toca, não? Ya, nta juga bola também. Ta juga bola? Ya. Bo ki posição? Ala. Bu é ala? Sim. Kal pé ku ta chuta agora? Tudo dos. Ku tudo dos? Bu é um grande jogador. É. Ta chuta ku tudo dos pé? Ya, N curti, dipôs N ten fã na tudo, si, França também, França N ten N ten fã, Portugal também. Rapasinhu educadu, undi ki N ta bai, ta fika ketu. Exatamente. Ya, la N ka si, dipôs toru ben na Asunson, inda ka sai go. Ken ki ben? Toru ben, e ben e ku nha rapaz si. Ya e ben e ki dan kel gaita dipôs. E ki ofereseu kel gaita? E ki oferesen, no e ku e ku sena ki ta fala ma mi e edukadu. Ya N forsi si, tudu algen ta ta fla na pa rais pa ka larga kel kuza li. Ya N tira ta anima si, ya pa N ka fika paradu. Pa N ka ser bandidu ya N foka mas artista ya di zona. E bo ku Tikai, fladu nhos ten konfuzon bo ku MC Tikai? Pamodi e dipos Tikai asi ta fala mi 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 ten ma bon ki mi la ki la ki N aventa xoti. Ah Tikai ta fla mi ma bon ki pa bo ta xati ku el? Ta xati ku el dipos rapas ta fla na pa N dexal dipos ya tudu algen ta fla no mi Tikai ma bon ki mi N fla rapas Ki ta manda é talentu, ki ta manda é vós, ki ta manda é idukason. Idukason dja é fundamental. Fundamental, ya. Exatamente. Então bu ta akredita ma bu ten kel, bu ten talentu, bu ten vós e kel idukason ki é más inportanti ki Ya, ki é tudu. más inportanti, ya. Espetakular. E dja bu sa ta pensa grava prósimu múzika? Konta-nu. Ya, N kre grava, si si nhos ta si nhos ta grava son. Nu ta grava son si, nu ta fala ku produson, nu ta grava son. Samba grava son kutxipó. Un kutxipó. Bu kre danu mas un kutxipó ku tene la? Sim. Nton tokanu la mas un kutxipó. E bai ma mi fidju nha mãe, minha mãe Criadu Casa Grandi, nha pai di Salineu Ami criadu na Picos, nha mãe é di Casa Grandi Minha pai di Salineu Nha mãe pam pam bai, pam ba busca diretu, ba busca diretu Ami ki dia ki N ta bai Ki N ta bai Europa pa N ba panha rapasi Ô Zeni, ô Piti, oia beia Nu ta fase sabura Nu bai, é nos ki é nos Barai sem modi, nha manu ti ka li modi. Txoma minina di kasa grandi, txoma nha rapaz di kasa grandi, txoma minina di kasa grandi, oi mininu pikinoti, nho brinka ku mi, nho fase sabi, nho brinka ku mi, nho fase sabi, kasa grandi, txali taberna. Vou pedi ramo, vou ku bu dama, vou pedi ramo, sodadi ka ta mata, oi nha mãe, oi nha pai, oi minis. Kasa grandi sabi, kasa grandi sabi Dja perde nha rádiu, dja ngoi nha rapasi Barais é mansu te dimás Oi nha primu é modi, Paninera Boys é nos. Asi asi nka ta konsigi toka la la anda ta toka. Bu ka da labanta? É. Ka da labanta bu sta vontadi. Txene ta bena, Oi nha mai, oi nha mai, oi nha mai, oi nha mai, Ti txon, ti txon, ti txon, ti txon, Subi, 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 subi. Ô barais di bo, barais di meu, barais di bo, barais di nos, barais di bo, barais di nha mai. Txene ta bena modi, Piku riba, nu bai, nu bai, odja! Sodadi di nha rapasi, sodadi di nha minis, sodadi di genti grandi. Bo pa rei sa skese tudu prubléma Ami rapasinhu dretu É mi fidju di nha mai Ami fidju. Fidju di nha pai Santa Catarina Pico Vermelho Sta no mundo Casa Grande Tchani Taberna Pico Vermelho Pico Riba Piton Grande Ó nha rapaz nhu kuda di nos Ó nha mininu nhu kuda di barais Ó nha rapaz nhu poi sabura Ti ki dia, ti ki ora Nu bai Kasa Grandi, nu bai Tchani Taberna Pico Vermelho Nu bai la na praia Pico Riba, Pico Vermelho Só Deus ki ta djuda-nu Só Deus ki ta labanta-nu Só Deus ki ta pô mon Oia barai se rapasinhu dretu Ka ta brinka ku ningen Ka ta faia ku ningen Rapasinhu la di kasa grandi Txoma barai se rapasinhu dretu Txoma nha manu to Txoma nha manu litu Txoma nha manu titiu Oi Beni, oi Apiti Nha rapaz la di Safendi Oi Fábio la di Somália Oi Fábio la di Kabisera Txoma nha rapaz se vida ku saúdi Txiga na praia, txiga Somália Oi nha mãe, nta skese tudu pa bu lembra Oi nha mãe, oi nha dona, oi minês Somália é modi. Nu bai, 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 nu bai. Koti, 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 koti. Oli tu é modi mo. Sota. Kel é más un, eh? Kel é más un, não sabe, eh? Oi ki oia, boka ka ta pesa, minina pertu bo, nha odju fasi kuatu, minina pertu bo, nha boka ka ta fala. Iê iê, oi nha mãe, oi nha pai, nhu ta obi minina, minina é dodu na mi, minina é dodu na bo. Menina é todo nha amor Menina é todo na bo Si bu da-m amor, maka kasamento Si bu da-m amor, maka kasamento Si bu da-m amor, maka kasamento Ta leba-u la kasa grandi La kasa grandi Txani taberna Ten batuku, ten batuku Ten funaná, Onha genti Nos ka tradison Piku so tu mundu é sabi Undi ki N ta bai N ta brinka barais Undi ki N ta bai N ta djata barais Undi ki N ta bai Labanta mô, labanta mô, labanta mô, labanta mô, labanta mô, labanta mô Oi nu mata Ave Maria Tutu La piku so tu mundu Imigrason mi lonji Imigrason mi lonji Ku gana bai nha kaminhu Ku gana bai nha kaminhu Dispidi tudu mundu Ku gana bai nha kaminhu Ku gana bai bandinha Pa nu faze sabi Pa nu brinka sabi So sabor Faze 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 Oia É si minis Kuza é na mansu mansu El si barais Panania rapaz Mais un bes. Exatamente. Pode xinta Barais, nu kontinua nos konversa. E Barais, ten artistas ki bu ta kre kanta ku el, alén di rapaz di Freire, otu artista ki bu ta kenha un dia faze un múzika Não, ku un es? dia tanbe. Gosi ki lenbra, Edu, Edu, la di Piku Sul do Mundo tanbe. Rapasinhu brabu tanbe. Bu tinha gana Ya. kantaba ku el? Kre di mama. Ya, pa nu fase, ya, e tanbe, tanbe, e ta fase tanbe, e ta, ya, e ten estudu na kasa tanbe. Ya, kel, kel múzika ki N fase tanbe, e la ki N fase tanbe. E kel, kel, kel múzika ki bu fla Chore, ne? Chore, E ya. kel ki bu kanta gosi li ki ta fala di, di chore, ou kel odjou, se nhos odju ta faze 4, ne? Ya. E kel chore li izisti? Izisti, ya. Nton bu faze un omenajen pa kel chore? Non, na skola djuntu, desdi infansia. Bo kel chore? Sim. Desdi infansia, ya, li gosi. Bu txiga di fla-l ma bu gosta del? Bu tive koraji? Si mai, si mai gosta di mi, a santa, N ten un infansia, ma si pai. Si pai ki ta straga tudu. Ta straga tudu, ya. Ave Maria. Bu kustuma ba se se kaza? No, el ta konta ku mi tudu, ya mantenha, keli kela. Ya nu fika un grandi asi, ya un amor asi, di levi asi, tudu mundu ta kurti. Exatamente. N ten sô bonba tanbe, sô bonba na kaminhu tanbe. I bu ta fika tristi tanbe ku pesoas ki ta fla ma bu ka sabe kanta, ta txoma-u di dodu. Bu ta obi txeu kela? Tudu. Dipos, ya, ya bo oi ki ga ben, ki ga rinka un kamisa si. Kela. Xii barais bo pa câmara li pa es canta pai 18 né é 18 ou 10? 10 li ka sou pizadu 10 não 10 é só pa midjora espetacular. Oi menino ka pegando, oi menino ka pegando, oi menino ka pegando, não no papo barai. Nu bai, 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 nu bai. Kika pa la, kika pa la, kika pa la, kika pa la, kika pa la. Ai, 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 tenga, tenga, piku ta rumba, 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 piku ta rumba. Nu bai, subida ku saúde. Ya, minus, só pensa, ok. Kuza sta na retu final Ya nha mai, nha pai, nha vizinhus So dos ke nos Piku so du mundu so pensa Ya é nois. Espetacular! Barais, foi um prazer. Dipôs bu ta inxina-m toka tanbê, né? Ou não? Deixa eu ensinar um nota lá pa fika bom, mora bom. Desejo sucesso, continua ta brilha, continua sempre ku bu educação ki bu tem. Kel é mi MC mais educado de Cabo Verde. Foi um prazer. Assim foi mais um podcast Pode Bem, vai Mega Força, a energia que tens.